día, acá estamos en Chapalmalal. No seré Mateo, pero bueno, algo hacemos. El mar está re jodido, estamos acá con Leo y Pablito me está filmando. Vamos a ver si vamos a sacar algo. Bueno, Seba, suerte la entrada, Seba, ¿eh? Te tengo fe para la entradita. Bueno, Pablito, deberíamos caer. ¿Qué va a pasar, Pablito? Hoy... no, vamos a andar bien. ¿Sí? Sí, vamos a andar bien. Uy, papá, bueno, esperemos. Vamos a dejar que entre Mateo primero para reírnos un poquito. Experimentado Mateo. Ay, qué rompie.
espero que lo hayas disfrutado. Un video creo que te debe haber gustado porque tiene esos momentos que uno por ahí está ahí metiéndole garra para el ingreso, con mares complicados, con el mar complicado, mares no, porque es uno solo, el mar complicado. Y bueno, los egresos de la misma forma. Al último la perlita, que después de mucho tiempo no me había caído. Bueno, por ir pegado con el Manuel, gran macana mía, pasó lo que pasó. Y lo puse obviamente para que ustedes se diviertan. Perdí unos lentes que eran de Manuel, de hecho la gran 7. Y bueno, en fin, cosas que pasan. Chicos, hace muy poquito me preguntaban cuántos suscriptores éramos. La realidad, un montón. El canal, ya se darán cuenta, uno publica un video por día y así todo. Hay muchísimas visualizaciones y lo más importante, el tiempo que quedan mirando la visualización, es decir, hago play y me interesa el material, porque si yo tengo muchas visualizaciones, hago un clic y hago 2 segundos y salgo, no me interesa el material. Lo más importante, el tiempo de visualización del canal creció un montón. Gracias a todos ustedes, gracias por estar. Verdaderamente me dan pilas para seguir adelante con esto, que lo tenía medio relegado por otros temas. Ahora más o menos he ordenado otras cositas, así que puedo dedicarme un poco más de lleno, como ya están viendo qué pasa. Ahora, ¿qué estoy haciendo en este momento? Bueno, salí a trotar un poco porque estoy con un poco de sobrepeso, attention please, y llega el verano y quiero estar más en forma para ir a pelear esos hermosos tiburones que disfrutamos todos a través de estas imágenes. Gente, abrazo. Dale, suscríbete en este globito que es gratis, activa la campanita, así te avisa YouTube. Cada vez que yo subo un video tenés que hacer clic en la campanita y poner todas, entonces te manda todas las notificaciones de cada video que yo haga, y después de todo eso, mirate este video. Dale, chao.